Бур асыв! Республикаса шӧр юӧръяс талун программаын, студияын Ольга Ануфриева. Выль вося нёль муниципалитетлӧн бюджетӧн кутас веськӧдлыны республика. Та йылысь правительстволӧн заседание вылын казьтыштіс премьерӧс медводдза вежысь Лариса Максимова. Сёрни мунӧ Удора, Сыктыв, Луздор да Кӧрткерӧс районъяс йылысь. Индӧ та йылысь Юралысь кырымаліс август 11-ӧд лунӧ. Сэні жӧ гижӧма районъясӧн веськӧдлысьяслӧн кывкутӧм йылысь. Но та кадсянь нинӧм эз вежсьы. А тӧрыт со Чилимдінса администрацияӧн веськӧдлысь вӧзйис корсьны тырмытӧм сьӧмсӧ вылысджык бюджетысь. Я думаю, нам бюджет 18-го года надо посмотреть всем вместе, потому что ОЗП следующий, 19-й и 20-й год, он будет точно такой же, как и сейчас. Также героически будем преодолевать, искать ресурсы и всё остальное. Я думаю, нам кардинально надо менять систему взаимоотношений. Я что-то не пойму, у вас есть конкретное предложение? Есть. Кардинально чего? Менять межбюджетные отношения. Сегодня, тем более, президент этот вопрос уже заострил. Я думаю, нам вместе надо эту линию выдерживать. Вот Усть-Цильма нам предложил срочно, кардинально решить проблему и всё направить, весь региональный бюджет, в Усть-Цильму. Это, конечно, хорошо, уважаемые коллеги, замечательно, за исключением только одного но. Система формирования бюджета образования трёхуровневая. Есть полномочия муниципальные, региональные и федеральные. Не мне вас учить. Это провозглашено федеральным бюджетом и межбюджетными отношениями. Документ подписывается и принимается лично президентом. Что такое ручное управление? Я не уверена, что, значит, при принятии бюджетов муниципальных образований мы вам позволим не заложить эти лимиты. Эти лимиты должны быть заложены. И ещё один вопрос. Выпадающие доходы на топливную составляющую — это тоже нормы положенности. Они закладываются из расчёта нормативов потребления, а не сколько мы захотим, понимаете? Вот сколько потребили, столько и закладывается в региональном бюджете. И я хочу обратить ваше внимание, что именно в региональном бюджете закладывается топливная составляющая населения, живущее в регионе, в том числе в муниципальных образованиях, именно в региональном. Это и есть та самая вещь межрегиональных, ой, межбюджетных отношений. Всё остальное, уважаемые коллеги, это ваша функция. И я прошу всех глав сегодня, по итогам этого первого вопроса, это уже не шутки. Мы прошли с вами уже вторую зиму, проходим именно в таком режиме. И впервые в истории взлетела так задолженность, впервые. Ни в 15-м, ни в 14-м, ни в 13-м году не было таких задолженностей, не было. Республика всегда гордилась именно отсутствием таковых. В головах нужно посмотреть и в своих потенциалах нужно посмотреть, что мы имеем. Нӧшта ӧтчыд пасъя. Нёль муниципалитетӧн веськӧдлысьяслы ӧнісянь ковмас бюджетсӧ сӧгласуйтны финансъяс министерствокӧд. Республика кутас дӧзьӧритны, кыдзи районъясын юклыны сьӧм, шуам, бюджетникъяслы, личӧдъяс вичмӧдӧм да коммуналка вылӧ. Правительстволӧн чукӧртчылӧм вывсянь Татьяна Супряткина. Выль шонтан сезон Комиын заводитчис ас кадӧ, график серти. Дерт, кар-районъяслы дасьтысьӧмыс сетчис эз кокни. Но век жӧ шоныд да ва нуӧдан трубаяс лӧсьӧдісны колана мында. Весиг Воркута тӧв кежлӧ дась, дзоньталісны став майшӧдлана котельнӧй, но тані эм мӧд мытшӧд. Йӧзлӧн уджйӧзъяс коммунальнӧй могмӧдӧмысь содӧны, долгыс некымын дас миллион сайӧ. Оз мынтысьны шоныд да ваысь и бюджет котыръяс, карса кудйын сьӧмыс оз тырмы. 104 миллиона — это практически, ну, почти 90% задолженность бюджетных организаций. Перед тепловыми, ну, там были переуступки, ТСВ, Энергосбыт и непосредственно Воркутинский ТЭЦ. Так в том-то всё и дело, что это задолженность бюджетных организаций. Да. Это прямая святая обязанность муниципальных образований осуществлять оплату в стопроцентном варианте. Ну, вот мы постарались, максимально сделали. Всё, что зависит от бюджета, в том состоянии, которое есть. Максимально сделать когда? Ну, я говорю, мы по переуступке это уже сделали. То есть договор будет подписан, соглашение направлено. То есть по бюджетным организациям 104 миллиона мы выходили, она будет в соглашении на 12 месяцев разбита. То есть договор будет до 1 октября или до 1 ноября? Договор будет, он уже подписан с нашей стороны, МОП СТС направлен в Воркутинский ТЭЦ. Коммуналкаысь уджйӧзъяс некыдз оз вермыны бырӧдны Удора, Сыктыв да Луздор районъяскӧд. Сідзкӧ, республика налы ӧтторъя юклӧ сьӧм та вылӧ. Сідзкӧ, кытчӧ вошӧ сьӧмыс? Тайӧ юалӧм вылӧ веськӧдлысьяслӧн стӧч вочакывйыс абу. Прошу дать поручение соответствующим службам разобраться в ситуации, когда Муниципалитетами, госучреждениями здравоохранения в бюджет на текущий год вносятся заниженные и не соответствующие реалиям лимиты финансирования, что негативно сказывается на расчёты и, как следствие, на текущей инвестиционной деятельности организации. Конкретно на нашем. То есть, как на одном из штабов глава Усть-Цилемского района вполне откровенно сказал, это было занесено в протокол, что до конца года обеспеченность бюджета на жилищно-коммунальные услуги составляет всего 10 миллионов рублей при необходимых 50, 55. Такая ситуация в многих муниципалитетах. Талун кежлӧ став котельнӧй дась ломтан кад кежлӧ, а торкны уджсӧ вермасны сӧмын уджйӧзъяс. Бӧръя нёль воӧн найӧ содісны некымын пӧв. Йӧз оз мынтысьны могмӧдӧмысь. И кыдзи венны тайӧ серпассӧ муниципалитетъясын, та вылӧ вочакывйыс абу жӧ. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Республикаын дугӧдісны пӧжарлы водзсасян режим. Лунвыв да шӧр районъясын сійӧс пыртлісны май 25-ӧд, а войвылын Усинск, Инта да Воркутаын юнь 15-ӧд лунсянь. Кыдзи миянлы юӧртісны, бикӧд водзсасян шӧринын ыркыд гожӧм вӧсна пӧжарыс эз вӧв уна. Но тӧвру ёна паськӧдліс сотчӧминъяс. Куим пӧв унджык кольӧм воын дорысь. Сотчис 8 сюрсысь унджык гектар. Республикаса вылысъёрт ӧти во вылӧ чинтіс сутуга сайын пукалӧм тарифъяс кузя службаын вӧвлӧм веськӧдлысь Илья Перваковлы. Ӧні сійӧ мыждӧма куим да джын во вылӧ. Штрап эз вирсьы, 10 миллионысь унджык. Лои тӧдса, мый вӧвлӧм чина 2011-ӧд вося мартсянь 15-ӧд вося августӧдз босьтӧма взяткаяс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вӧвлӧм вежысь Константин Ромодановсянь. А Перваков индаліс взятка сетысьлы лӧсялана тарифъяс. Перваков асьсӧ лыддьӧ мыжаӧн. Комиын водзӧ вӧчӧны гриппысь прививка. Медикъяс серти, сӧмын татшӧм ногӧн позьӧ видзтысьны нёрпалӧмӧсь. Вакцина колӧ вӧчны висьӧм паськалӧмӧдз, ӧні медся лӧсялана кад. Пасъям, юркарын шойччан лунъясӧ уджалӧ ветлӧдлысь медицина пункт. Квайт лунӧн сэні прививка вӧчисны 533 морт. Елена Кононова на лыдын жӧ. Ыджыд машина дорын сулалӧ кузь черед. Вакцинация вӧчан пункт меститчис вузасян шӧрин дорын. Тані пыр йӧза, ӧти лунӧн тані уколасьӧны 100 мортӧдз. Работаем с 10:30 до 16:30. Ми уджалам 10 час 30 минутсянь 16 час 30 минутӧдз шойччан лунъясӧ. Аскӧд колӧ босьтны паспорт да медполис. Марина Ушакова локтіс Сыктывкарӧ мамыс дорӧ гӧститны. Гортас гриппысь прививка вӧчны эз удит, кӧть уколасьӧ быд во да оз вись. Прививочку от гриппа надо делать обязательно, потому что... Гриппысь прививка колӧ быть вӧчны. Сійӧ водзджык миянӧс видзӧ оз сӧмын гриппысь, но и мукӧд вирусысь. Прививка выльпӧлӧс. Таво Комиӧ вайисны вакциналысь кык сикас. Челядьлы выльпӧлӧс Ультрикс, 110 сюрс доза. Сэні консервантыс абу да лӧсялӧ весиг кынӧма нывбабаяслы. Верстьӧяслы вайисны Совигрипп. Мы прививаем российской, отечественной вакциной Совигрипп. Ми вӧчам Россияса вакцина Совигрипп. Сэтчӧ пырӧ вируслӧн кык штамм, А да Б грипплӧн штаммъяс. Вакцина таво вежӧма, сэтчӧ пыртӧма Мичиган вируслы лӧсялана H1N1 грипплысь штамм. Медикъяс серти, буретш сійӧ таво кутас вывті асьны. Ӧні колӧ вӧчны сыысь прививка. Иммунитетыс ёнмӧ 15 лунӧн. В какие-то годы не делал, поэтому решил сделать, чтобы не болеть. Кутшӧмкӧ воясӧ эг вӧч, таво шуи вӧчны, медым не висьны, висьма кӧ, лёкджык оз ло. Колян вежонӧн республикаса поликлиникаясӧ шыӧдчисны 8700 морт. Джынсьыс унджыкыс челядь. Грипп абу пасйӧма, дон босьттӧг прививка вӧчны позьӧ поликлиникаын, а шойччан лунъясӧ ветлӧдлысь пунктын. Елена Кононова, Ольга Коняева, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Талун странаын учёт вылын сулалӧны витсӧн висьысь 1 160 000 морт, а Комиын 3800 морт. Та йылысь висьталісны медицина форум вылын СПИД шӧринысь специалистъяс. Сёрни муніс сы йылысь, кыдзи медсестраяслы видзтысьны ВИЧ-ысь. Анастасия Тюрнина водзӧ. Странаын ВИЧ кузя серпасыс лёкмӧ. Медъёна сійӧ паськалӧма Иркутск, Самара, Екатеринбург, Санкт-Петербург, Крым Республика да Тюмень обласьтын. Коми ВИЧ ӧдйӧ паськаланінъяс лыдӧ оз пыр, но бӧръя нёль воӧ лыдпасъяс век жӧ содӧны. Та кадӧ 3800 нёрпалысьяс пиысь сюрсыс олӧны Сыктывкарын. Стабильно вот шесть территорий у нас лидируют. Висьӧмыс паськалӧ Воркута, Вуктыл, Сыктывкар, Сыктывдін, Усинскын. Водзын медуна пасйывлӧм 2002-ӧд воын. Лыддьӧ лыддям 90-ӧд вояссянь. А ӧні медуна весьысьыс шыӧдчисны 2015-ӧд воын. Сэки пасйим 500 мортӧс. 60 прӧчентыс Сыктывкар да Ухтаын. ВИЧ-лӧн вуджӧмыс тӧдса, тайӧ артмӧ куим ногӧн: дурмӧдчан инъекцияяс, мусукасьӧм да мамсянь кагалы. Тавося кӧкъямыс тӧлысьӧн пасйӧма 320 ВИЧ. 52 процентыс кӧвъялісны нёрпалӧмсӧ мусукасигӧн. Унджыкыс уджалысь йӧз, 18-сянь 45 арӧсӧдз. Но бӧръя кадӧ висьмӧны и олӧмаяс. Талун ВИЧ-инфекция — хроническӧй висьӧм. И сійӧс бурдӧдӧмӧн позьӧ овны. Медикъяс корӧны быть ветлыны бурдӧдысьяс дорӧ. Анастасия Тюрнина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. 39 ылі грездын олысьясӧс могмӧдісны телепон да интернетӧн. Уджъяс нуӧдісны регионса уджтас подулын. Юӧртан технологияяс сӧвмӧдӧм йылысь сёрнитісны «Единая Россия» ютырлӧн чукӧртчылӧм вылын. Владимир Путин эз нин ӧтчыдысь тшӧкты регионъяслы кыпӧдны тайӧ юалӧмсӧ. Миян республика медводдзын. Олысьяслӧн 80 процентыс, унджыкыслӧн, эм интернет. Республика Коми в этой связи, она, с одной стороны, ресурсоёмкая. Республикалӧн уна позянлуныс, медым сӧвмӧдны технологияяс, но эмӧсь мытшӧдъяс. Ылі посёлокъяс, кадръяс тырмытӧм. Асьныс олысьяс абу на та кежлӧ дасьӧсь. Став тайӧ могсӧ колӧ збыльмӧдны «Цифра экономика» программа отсӧгӧн. Став мытшӧдсӧ позьӧ разьны, ставыс кӧ ӧтувтчасны да котыртасны йӧзлы колана сервисъяс. Ылі грездъяс интернетӧн могмӧдан проект подулын сувтӧдалісны ичӧт радиуса сотовӧй станцияяс. А шуам, сиктса клуб отсӧгӧн позьӧ петны ӧтуввезйӧ. Талун тайӧ ёнджыка лӧсялӧ ичӧт посёлокъяслы. Мотоциклӧн ордйысьӧмъяс нуӧдісны «Полярные волки» байк-клуб, Эжваса администрация да автошкола. Татшӧм ногӧн кык кӧлеса транспортӧн ветлыны радейтысьяс тупкисны мотосезон. Республикаса байкеръяс кындзи ордйысьны волісны и кировсаяс. Коді вермис, тӧдӧ Константин Куратов. Кучик куртка, тӧлӧдӧм чужӧмъяс да ӧзйысь синъяс. Байкъяслӧн мургӧм кылӧ стадионсянь ылӧдз. Татшӧм паськыда кык кӧлесаа кӧрт вӧвъяс чукӧртчылӧны тайӧ сезонын медбӧръяысь. Тупкӧны сійӧс ордйысьӧмъясӧн. Петкӧдчӧны асьныс байкеръяс, судитӧны автошколаын велӧдысьяс. Я так предполагаю, что все участники, мотоциклисты. Ме чайта, став мотоциклист бура кужӧны вӧдитчыны да ветлыны мотоциклӧн. Лоас интереснӧ тӧдмавны, коді на пиысь медся ён. Мотоджимхана программа. Мӧд ног сійӧс шуӧны фигурнӧя ветлӧмӧн. Тані ӧкмыс упражнение: ворга кузя, веськыд визь вывті, змейкаӧн, кытшлалӧмӧн ветлӧм. Медым петкӧдчыны, колӧ вӧлі сӧмын гижсьыны торъя списокӧ. Участники проходят. Первое — колейная доска. Второе — провоз воды в стакане. Ну, не знаю, может, там что-то покрепче. Третье — восьмерочка. Четвертое — змейка. Прямо сейчас они проходят змейку. Неылын челядьлы площадка. Тані ныв-зонъяс журъялӧны велосипедъясӧн ГИБДД-ын зільысьяслӧн дӧзьӧр улын. Ӧдйӧ ветлыны велӧдчӧны пӧ буретш ичӧтдыр кадӧ. Мне мотоцикл подарил папа. Мотоцикл меным козьналіс бать, велӧдчан во бура помалӧмысь. Тасянь и кутчыси ветлыны трассаяс кузя. Быдсяма каръясӧ, петкӧдча быдсяма ордйысьӧмъясын. А со фигурнӧя ветлыны видлі медводдзаысь. Вӧлі окота видлыны. Ми тупкам мотоциклӧн ветлан сезон да гажӧдчам татшӧм ногӧн. Тайӧ абу збыль ордйысьӧм, а шойччӧм. Площадка вылын веськӧдлӧны гажӧн «Полярные волки» мотоклубӧ пырысьяс. Ордйысьӧм найӧ котыртӧны нёльӧд во нин, буретш сійӧ здуксянь, кор котыртчисны Коми юркарын. А ставнас республикаса мотоцикла кӧинъяс ветлӧны 15 во нин. Организовали для того, чтобы мотоциклисты могли... Котыртім ордйысьӧм, медым ветлысьяс вермисны медбӧръяысь тайӧ сезонын петкӧдлыны ассьыныс кужанлунъяс, аддзысьлыны ёртъяскӧд, сёрнитны, висьтавны ӧта-мӧдлы, коді кытчӧ удитіс ветлыны гожӧмбыдӧн. Выль сезонӧдз мотоцикл радейтысьяс мӧвпалӧны унаысь на аддзысьлыны. «Полярные волки» клубын эскӧдӧны: тӧвнас кутасны корны республика пасьталаысь ёртъяссӧ торъя темаяс серти, чукӧртчылӧм да рытпукъяс вылӧ. Сӧмын трассакӧд тӧв кежлӧ лоӧ янсӧдчывны локтан тулысӧдз. Константин Куратов, Любовь Филиппова, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Эжва район. Культуралӧн республикаса министерство юкліс туризм юкӧнын грантъяс. Таво отсаласны выльмӧдны либӧ стрӧитны туризмын инфраструктура, ньӧбны инвентарь да снаряжение, сӧвмӧдны тайӧ юкӧнын социальнӧй бизнес да петкӧдлыны республикалысь позянлунъяс. Таво та могысь бюджетысь вичмӧдасны 2,5 миллион шайт. Ставнас конкурс вылӧ мӧдӧдісны 20 заявка. Комиссия бӧрйис кӧкъямыс проект, матӧ 2 миллион дон. Найӧс збыльмӧдасны квайт муниципалитетын. Культура министр серти, грант отсӧг отсӧг кындзи колӧ на матӧ 2 миллион содтыны ассьыд сьӧм. Тайӧ конкурслӧн шӧр корӧмыс. Колӧ шуны, вермысь проектъяс лыдын Чилимдінын хостел стрӧитӧм, Ухтаын туризм шӧрин котыртӧм, Сыктывкарса лесозаводын шойччан база стрӧитӧм. Койгортын кыпӧдасны пывсян, ньӧбасны туристъяслы снаряжение. Та кындзи йӧзӧдасны республикаса путеводитель. Финн-йӧграса медся мича нывъяс чукӧртчисны тайӧ лунъясӧ республикаса юркарын. Карелия, Удмуртия, Марий Эл, Мордовия, йӧгра во гул кытш петкӧдлысьяс. Нывъяс кутасны ордйысьны «Мисс студенчества Финно-Угрии» войтыркостса конкурсын. Сійӧс нуӧдӧны ӧкмысӧдысь. Конкурс водзын, дерт, пресс-конференция. Финн-йӧграса медмича нывъяскӧд сёрнитыштіс менам уджъёрт. Тайӧ нывлӧн водзмӧстчӧмӧн Сыктывкарӧ чукӧртчисны финн-йӧгра регионъясысь гӧсьтъяс. Буретш Анастасия Васильева, Сыктывкарса канму университетын велӧдчысь, вермис Финно-Угрияса студенчестволӧн «Мисс» конкурсын кольӧм во. Ӧні со ордйысьӧмыс локтіс Комилӧн юркарӧ. Петкӧдчӧны сизим ныв. Быдӧн енбиа, бура тӧдӧ ас кыв да кӧсйӧ вермыны. Вообще, конечно, это здорово. Дерт, тайӧ зэв бур, мый миян том йӧз оз вунӧдны аслас войтыръяслысь традицияяс. Найӧ тӧдмасьӧны, вежласьӧны тӧдӧмлунъясӧн, сӧвмӧдчӧны да паськӧдӧны культура. Нывъясӧс донъялӧны культура юкӧнын зільысьяс да Коми землячество петкӧдлысьяс. Студенткаясӧс виччысьӧ некымын тшупӧд: видеовизитка, этнопаськӧмын да рытъя платтьӧн дефиле, енбиалун да мывкыдлун петкӧдлӧм. Нӧшта нимӧдасны ас войтыръяслысь йӧзкостса ворсӧмъяс. Все очень дружелюбные. Ставӧн зэв шаньӧсь. Ме серти, тайӧ петкӧдлӧ, мый миян финн-йӧгра войтыръяс пыдди пуктӧны ӧта-мӧдсӧ. Зэв нимкодь нӧшта сыысь, мый том йӧз водзмӧстчӧмӧн пырӧдчӧны. Став ныр бура дасьтысьӧмаӧсь, но ме тшӧтш бура петкӧдча. Быдӧнлы эм мыйӧн ошйысьны: сьылӧм, йӧктӧм, йӧзкостса шылада инструментъясӧн ворсӧм. Ханты-Мансийскысь гӧсьт мамыскӧд ӧттшӧтш буретш конкурс кежлӧ вурӧма выль паськӧм. Весиг мичмӧдчан торъяс да чышъян ас киясӧн вӧчӧмаӧсь. А со Мордовияысь ныв шуӧ, налӧн пӧ костюм медся гора. Оз пӧ весьшӧрӧ шулыны, мордовкаыс медводз кылӧны, а сэсся нин ачыс тыдовтчӧ. Наш костюм чаще всего состоит из таких частей, очень громких. Мы звеним. У нас, вот, допустим, разные колокольчики, иногда монетки. Миян республикалӧн вермӧны позянлуныс уна. Коми петкӧдлӧ ӧтпырысь кык ныв: Сыктывкарса университетысь да госслужба академияысь. Александра Ногиева конференция дырйи гӧсьтъяс водзӧ локтӧма сыктывса платтьӧӧн. Конкурс дырйи пӧ кутас чуймӧдны нин мукӧд паськӧмӧн. Самый любимый мне усть-цилемский, так как... Медся ёна ме радейта чилимдінса паськӧм. Зэв яръюгыд, мича рӧмъяса. Ме кӧсъя бура петкӧдчыны, нимӧдны ассьым команда да университет. Медся ёна пола лёка петкӧдчӧмысь да найӧс янӧдӧмысь. Век жӧ Финно-Угрияса студенчестволӧн «Мисс» торъялӧ мичлунлӧн мукӧд конкурсысь. Медшӧр могыс — видзны да паськӧдны финн-йӧгра войтыръяслысь традицияяс. Кыв да культура тӧдӧм тані донъялӧны медводз, но и нывъяслысь мичлунсӧ ӧні нин ставӧн пасйисны. Светлана Некрасова, Любовь Филиппова, Алексей Першуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Тайӧ да мукӧд юӧръяс видзӧдӧй Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр «Управление просмотром» функция отсӧгӧн. Аттьӧ видзӧдӧмысь.